Hoazin adalah spesies burung tropis yang ditemukan di rawa-rawa, hutan riparian, dan hutan bakau di Amazon dan cekungan Orinoco di Amerika Selatan. Ini adalah satu-satunya spesies yang masih ada dalam genus Opisthochomus yang merupakan satu-satunya genus yang masih ada dalam famili Opisthochomidae di bawah ordo Opisthochomiformes. Spesies ini juga unik karena memiliki sistem pencernaan yang mampu melakukan fermentasi dan penguraian materi tanaman secara efektif, suatu sifat yang lebih dikenal pada Ungulata herbivora negatif